pusti suzu, Dalmacijo moja. Pusti suzu, slanu kao sol. Pusti suzu, Dalmacijo moja. I isplači materinu bol. Dalmacijo, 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 sve ti cvitalo. Dalmacijo, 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 sve ti cvitalo. Maalehe 13. lugejate tuur viis tänavus ametisel suve lõpul mitusada inimest kaunile maale Aadria mere äärde Horvaatiasse. Kelle aega vähe sõitsid edasi tagasi lennukiga, teised said bussiga koduteel veel mitmeid maid näha ja seltsielu nautida. Ühed läksid, teised tulid, kohtumispaik oli Dubrovniku lennujaam. Ehkki reisisiht oli Horvaatia, peatuti ka Montenegros, mis oli vastavalt programmile kas reisi algus või lõpppunkt. Kootori laht kuulub maailma kaunimate lahtede hulka. Roomlaste rajatud Kootori linn oma 2000 aastas ajalooga on aga UNESCO maailma kultuuripärandi nimekirjas. Kootori pärast on sajandite jooksul palju riigid sõdinud. Seetõttu on vanalinn nagu kindlus. Hing panoraamisid aatest näeme ka vanalinna Maailma üht kaunimat linna Dubrovnikut on ühtviisi ilus vaadata nii kaugelt ja kõrgelt kui ka lähedalt. Kogu linn on ehitatud valgest kivist. Ka tänavad on valged ja nii... Maalin. Alebana. Ale
Dubrovniku vanalinna melu keskvälja vanalinnas. Siinä on Dubrovniku pea kirik seest. Oleme tulnud läbi Dubrovniku vanalinna, eesnäeme Dubrovniku sadamat ja kindluskaitses sadamat. Selle ümber on kilomeetrite pikkune linnamüür. Müüri peal kulgeb kitsas tee, mida mööda saab linnale tiiru peale teha. Dubrovniku arhitektuur peegeldab linna kirjut ajalugu. Kuid põhiosa arhitektuuripärandist kuulub 14. ja 15. sajandisse. Kord on linna hävitanud maavärin. See juhtus 17. sajandil ning selle järel ehitati Dubrovnik uuesti üles. 20. sajandil püüdsid linna hävitada serblased. Viimases sõjas langes pommiplahvatuste ja põlengute ohvriks 63% linna ehitistest. Vabadus ei ole müüdav kogu maailma kulla eest. Selline mõttetera on rajutud linna ümbritseva kindluse ühe värava kohale. Need sõnad kuuluvad sellest linnas 17. sajandil elanud poeedile Ivan Kundulitsile ja need sõnad mõjuvad prohvetlikult, sest linn on kallilt maksnud oma vabaduse eest. Dalmaatia südames asuv Split on elanike arvult Horvaatia teine linn. Siin on nii hästi vanalinna kui ka tööstust ja laevaehitust. Võõrale mõjub magnetina suursugune antiikehitis. Diolektsiaanuse palee, mille ehitusmaterjal marmor veeti kohale Itaaliast ja Kreekast. Just Diolektsiaanuse valitsemise ajal saavutas Split kuulsuse ning maitses keskajal sõltumatu linna vabadust kuni 15. sajandil veneeslased linna vallutasid ja algas. Ja see ma selle ma sain on ümbruselt kaasa. Mis sa sellega kaasa sõid? Ja vaad seda tuleb isoleeri, vaad selle kui see uuesti siis on. Keeluliseks ta on siis enne kui me sinna ruumidesse läheb. Abi! Kus oli Abi, siis saa sinna palju. Siin. Ehk on ei saa. See tee, kaugara. Ja teli peas. Ees näeme kuldväravaid. Siia kuldväravate kõrval on mausoleum, kus on maetud selle linna asustaja. Muidugi ta visati siin oma luud välja ja ehitati siia kohale kirik. Linna rajas Diocletianus. Nüüd me vaatame tema eluruume. Nagu juba öeldud, oli siis 1700 aastat tagasi. Sest ühest katedraalist järele jäänud. Ma lähen.
kuldväravaid nägime, siin on raudväravad. Vaatame läbi raudvärava, pilgu merele, hellid on küll ees, aga noh, ühtest on näha seal. Siin me näeme siis keisrela paiku, mis on järele jäänud siit veel. Näete, kui ilus tellise kvaliteet on. Kuken vilja tõitsevad kaugem. Vähemale kasad nüüd tuua. Ja näe. Ilus ümbrus ka. Meie tiid ja peale jäi siin ilus. Kui ka ekskursioon lõpeb alati poega, hakkame suveniilide kogu. Vaati piiskopi Ninski Grigoriuse kujul on vasak suur varvas tuhandetest kätest läikima lihvitud. Usutakse, et püha mehe kuju varba silitamine toob õnne. Erinevalt paljudest teistest Dalmaatia linnadest on Šibenik rajatud mitte vallutajate, vaid horvaatide poolt. Siin on omapärane vanalinn ning püha Jakobi katedraal. Eriliseks teevad selle kivist rajutud näod, mis kujutavad 15. sajandi linnakodanike paljudest seisustest. Katedraali ehitusmaterjalina kasutati ainult kohalikelt saatelt pärit kive. Šibenik on olnud paljude vallutajate sihtmärk, kuid kõige rohkem on linn kannatanud türkla. Tema vaatab. Olevat asustatud 1066 merele. Vaade. Osa siis näod siis kõrjutavad nagu no vanasti keegi seal hea peal tuli igasugi tonte ja elukõi kujutati väga mõte on inimesed, et peab välja papiirse nüüd elukõi Emani kiinise otsustab mitte ja selle ümbrus on keskendunud turismile ning pälvinud selle alal ka riiklikku tunnustust. Linna hinnatuim vaatamisväärsus on 4. sajandist pärit Bütsantsi kunstiteos Eufraasia basiilika, mis kuulub maailma kultuuripärandite hulka. 7 aastat tagasi võeti Porridž UNESCO maailmapärandite nimekirja. Kuu maastik ja tundub elutu. Turistile on tavatu näha siinseid soolavälju, kus kuivatatakse soola, mis samuti annab saare elanikele sissetulekut ning ongi saare suurim väärtus. Juba vanad ruumlased rajasid siia saarele soolavälju, kus aurutasid tõusu ja mõõna kasutades veest meresoola. Soolane, sest aajas tõsi lukusel on merele siis oma. Ja et mitte seal kabelema ei hakka ja keegi või kõtte kukku ja Dalmaatia soola. Saame viest kätte. Ei ole häda midagi, aga on siis seda väga. See on siis üle 1000 aasta loodetud meresoola.
kõige kuulsam Pagisaare kaupaga on pitsid. Kui vana on Pagi naiste pitsi tegemise oskus, seda polegi täpselt teada. Aga teada on, et juba renessaansi ajal kandsid siin saarel naised kauneid pitse. Ja kui need mõetõttu rõivastelt kaduma hakkasid, siis seda rohkem lisati neid laudlinadele, rätikutele ja voodipesule, rääkimata altari katetest. Lasme tuba taasa, las halliks läbja, kui tagasi vaata, on kõndjal vaidja. See tuli nii hästi välja, laulu veel korra. Lasme tuba taasa, las halliks läbja. Kui küsisime reisijatelt muljeid, ei jätnud peaaegu keegi nimetamata rahvusparke. Horvaatias on 8 rahvusparki, 3 neist asub Mägismaal, 3 saartel. Ligi 20 hektari suurune Plivitsa rahvuspark on vaatamisväärsus, mida nägemata pole mulje Horvaatia loodusest täiuslik. Kui palju koske olema ja arusid pidi elama siin ja see on Horvaatia kõige kõrgem koske. Ilusemaks paistab nüneva. Ees on jälle osed madalamadega jõe peal. Ka ilus. Liikume ka allapoole. Laud teed ta kulgeb meie 2,5 kilometrit kestev rada. Nüüd ma neid koske. Kalu ka palju. Peakose alla. Kosk on 78 meetri kõrgune. Tulevad ka kalju.
ma ei tea, kas siin peale midagi jääb, aga vähemalt üritame. Ja hakkab ka ringi käima siin pisikse purde peal. See on suur koobasel. Ja ütles vaba. Nii, nüüd me sõidame siis kohaliku lonniga, kohaliku järve peal. Ma pean ju rääkima midagi seepärast, et see on kohalik lonni. Ja... Räägi, kes su kõrval istub, ja... kas ta meeldib sulle. Ja näed, siin on meie kohalik seltskond. Kõigi piiretud. Oi, mis nii. Ta rikkusid mu filmi ära, nüüd olen seda, kui ma skinna pään selle. Näed, ja seal eespool ka kõik. Seisavad tuttavad inimesed ees ja taga. Nüüd naersid, mis ma nii kõva häälega räägin, aga jääb mingit teksti ka ikka jääma filmile peale. Mis hulludega teeme? Lausa uskumatult kaunis oma tohutu vetemängu mägede lopsaka taimistiku. Läbipaistev vesi on roheline, täis vilkalt liikuvaid kalu. Vee värv aga muutub, sõltuvalt mineraalide rohkusest. Siin on loetatud üle 120 linnuliigi liblikatest rääkimata. Kaamera ja fotoaparaat jääb jõuetuks, sest muljeid jätkub silmadele ja kõrvadele ning hingele. Muidu täit ettekujutust maast saadagi. Siin näeb ehedat kohalikku elu, saab suhelda inimestega ja näha, mida müüakse, mida ostetakse, mis on hinnatud ja vajaminev kaup. Ligi 60 000 elanikuga sadamalinn Pula meenutab Itaaliat. Selles linnas on säilinud roomlast ehitatud amfiteater, mis on üks vanemaid ja paremini säilinud amfiteatreid kogu maailmas. Ehitatud kunagi linnapiiridest välja, on see praegugi linna kultuurielu keskpunkt. Meie kõigi toredaks üllatuseks oli näha siin linnas maalehe värvides turismiroongi ja kaunitari meestega võrdväärselt bussiroolis. Kindlust vaatama, mis siis meile näidatakse. Markuse lõvi Veneetsia alluvate linnade tunnuse keskajas. Ka see linn asus kuulus Veneetsia alla. Ole hea, võist võtta, et kõik ära. Näed, siin on ka.
Aga käe ulatud. Ei, saab küll. Aga siis see nii jäävab küll. Iki puu. Ärge see mahl on väga mürgine, see piim mahl, et käed pärast ei tee viigi puu väga mürgine, kui ta, jah, väga mürgine puu. Põletab ära tätsa naha peale villid. Mis asi põletab? Viigi puu mahl. Kõige värvilisem linn, võib-olla ka kõige romantilisem, aga kindlasti turistide ja kunstnike linn. Linna keskel kõrgub Püha Eufeemia katedraal, mis on selle poolsaare suurim barokkehitis ning pühendatud samanimelisele naispühakule. Ja, ta peetakse Aadria mere Veneetsiaks. Aga see Eufeemia oli siis jälle daam, kes oli Kristus elas ja Eufeemia neile ka läpu vahele. Aga väga vanaaegne linnast vahvandab. Ega siin Veneetsia suud maha ei jää, kui kanalid ei ole. On saare peal. Tükk aega mäest üles minna. Ja kui me sinna mäe tippu kuulsa kiriku juurde jõuame. Oota. Siit annab päris ronida. Jõudsime sihtpunkti, nägi sai vällutatud, natuke ähkimist on, aga tasus ära, mis selle mäe vallutama. Eufeemia kirik, kohalik pühak, kes söödeti lõvidele. Siin paksis paks naine olema, on lõvidele kõht täis. See Eufeemia kiriku torn, sarnane. Veneetsia püham Markuse latsil oleme kiriku tornil. Elavas läheb kirikusse. Lähme ka siis järgi. Kohal kui panoraamel peale. Kirik on nagu tavaliselt katoliikliku kirikud seest. Üldistes elavad siin väga puhtad inimesed, nagu näha. Igas kohas ripub pesu ja aina pesevad ja pesevad. Nüüd hakkab midagi eespool paisma. Meri. Kui anti meil aega ka pool tundi ujumiseks. Asi seegi. Nii järsku treppid. Nüüd ikka siin alla palju. Vahepeale merd ka näha.
Kõige meridik alles eespool tuleb. Ilus kohvikun, koht, korstende ja pillade. Linnale ka väikse panoraam peale. Ja on jälle näha Veneetsia sümboli. Siia meie rahvas läheb kõik ujuma ja mina tahtsin natuke allapoole astuda, et filmin ja pidin peagu kukkuma pea ees vette siia kuristikku, sest see on kõik nii libe, aga joo ei olnud see määratud siis see surm tänasele päevale. Koritsi linn. Linn on ehitatud ka vana Rooma riigi aegadel. Vana Rooma riigist on vähe jäänud, aga praegu uuem osa küll, aga keskaegu. Keskaegset basiilikat vaatama. See oli 560 aastast, seal kui säilinud, nii kui ta oli. Siin on üks tehta aika vanast raskost. See on väljapääs.
ehitatud uks kaev. Tehnoloogi koht. Kogu linna maksed peal. Näeme seda. Ja ka. Taalas on kui koha täis. Kõigine on see linna panoraami ka. Natukene peale. Sidu sangstur. Sellega jälistas niimoodi ja siis hiljem alles tõeldi selle peale, et selle kella võiks siin üles panna ja nöörist tõmmata ja et siis sa nagu kõrgemalt heliseb paremini. Aga muidu käisid jah, siis kirikuteenijad ja mungad käisid kellasid kõlistamas, võtsid sangaga kaasa ja niimoodi jälistasid. Aga siia tikku mingi mõtled linnast võrreldes sellega, mis me oleme enne näinud. Tempel säilinud, Augustuse tempel on ehitatud siis selleks, et Jumal keiser Augustust. Ja siis tema suhe on niimoodi, et 6 meetrit lai, 17 pikk servapidigi. Ja võtse ongi, mis võtta Kreeka ja Rooma vahel vahel sisse. Siis Kreeka asjade suhe on niimoodi, et siis 1 kolmandik laius, 2 kolmandik kõrg. Rooma Aukemalt paistab jälle tulema. Mingi vana kaetse Rooma riigi ehitis. Oli perekond, kes siin Istria Rooma linnades küllalt levinud oli. Ja kolm venda elasid Puulas ja siis... Sergiate võidukaal. 3-6 Rooma ülikutest vendadest ja kaare ehitist. Kerkuluse värav, paremini säilinud objekt siin linnas. Eks ta oli vastavalt, kus tee tuli siin mägedes, võivad nad nurga all tulla. Ja vanu koos igasuguseid sambaid ja Opaatiasse otse hotelli, nii et kell väga vaja on, saab seal kindlasti koomitsis ära käia. Kui väga ei ole, siis võibolla ootab siis opaatiasi ära. Ja? Aga nüüd me läksime kaartidega. Väike pilk hotelli aknast opaatias, kus me elame. Me läheb väga udune küll. Kaugemalt linn. Vaatame tänavale ka siit üle.
siin on meie hotelli tuba. Siit esiku poole. Peeglid ja värgid, särgid, märgid. Vaatame koridoridesse ka. Ilume sisse, nii uhked on meil koridorid siin. Seinad ja välis ja vaipad maas kõik. Meie Opati hotell, Grand Hotel Adriatic. Kus meie tuba on raske öelda. Ja kõrval vägevam hotell veel. Kaasaegsem. Opati ja panoraami. Meie hotelli ümruses. Opatias suvitasid põhiliselt siis Ungari ja Austria õukond. Üks villa on uhkem kui teine. Došla na prvi rande.
Tisse vraća mja, kad mi je najteže u oku suza sja, zapjevam kraju moj, crikvenice moja. Kad mi je najteže u oku suza sja, zapjevam kraju moj, crikvenice moja. Sam celi svito, pa sad sam mora sva, ma niti ni takovo, do pravog Jadrana. Kad mi je najteže, u oku suza sja, zapjevam kraju moj, crikvenice moja. Zapjeva kraju moj, crikvenice moja. Grli me, grli majko, evo sam ti doša, nikad pozabit neću, ni tebe, ni naš kraj. Kad mi je najteže, u oku suza sja, zapjevam kraju moj, crikvenice moja. Kad mi je najteže, zapjeva kraju moj, crikvenice moja, crikvenice moja. Moja kao vino plemenita, bija zore, bila dana, dobra večer u zori. Nosila si rovno grudi, ovo tilo ženo dana, budila si moju dragu, da donese ključe grada. Oči veća pisma tiha, sve si rekla u liriči, nabila si žene usne, Bogu na kraj svi. Šibenska pisma mila, sve si bila i sve jesi, lan verba mi noća zbudi, put mi kaži o nebi. Thank you.
ci mi scostarò si me. Da se ne gdje usamo čin, spomene i tvoje ime. Pala si ka zlata kiša, natopila se tvoj sun. Da nam opet rodi pisma, o ljubavi. Šibenska pisma tiha, sve si rekla u dirići, nabila si žene usne, mogu na kraj svita rići. Šibenska pisma mila, sve si bila i sve jesi, langerna mi noća spudi, put mi kaži i ponesi. Langerna mi noća spudi, put mi kaži. Skoro će zima, prigiba se zemlji grana, a dice još nima, zaplakali škoji bili, sunce već blidi, makina kad sunce... Sõda Horvaatia iseseisvuse eest 1990. aastate alguses tähendas tuhandete inimeste hukkumist, sadade tuhandete kodutuks jäämist, paljude kirikute ja muude ajalooväärtuste, linnade ja külade hävitamist. Sellele mõeldes jäi vaid üle imestada, kui ruttu on maa sõjajärel üles ehitatud. Itaalialike linnakesi on Horvaatias ridamisi ja mis seal ime, kui Itaalia on lähedal ja ajalugugi Itaaliaga eelkõige Veneetsiaga läbi põimunud. Motovun, veel üks itaalialik linnake, kõrgub keset avarusi mäeotsas ja paistab kaugele. Tänava nimed on siin linnas kahes keeles, horvaadi ja itaalia keeles ning siin kohtabki turistide seas kõige rohkem itaallasi. Paksi sir, kodus tehtud lamba ja kitsejõust, on üks traditsioonilisemaid Horvaatia rahvustoite ja loomulikult ka üks eksootilisemaid suveniire. Seda tehakse kodus ja müüakse külades lausa koduukse ees, samuti linnatänavatel ja turgudel. Väärib ostmist, maitsmist ja koju kaasa viimist. Reis ei oleks täiuslik, kui ainult sõidad mööda maad, vaatad ja imetled loodust, kui te ei kuule rahvalaulu ega maitse rahvussööki. Maalehe reisidel on rahvusliku söögi ja laulu või tantsuga õhtu olnud alati traditsiooniks. Meile laulsid Horvaatia mehed kurbi ja rõõmsaid laule. Ehkki me sõnades suuremat aru ei saanud, oli meeleolu mõistetav ja mõni laul isegi veidi tuttav. Mallo, mistu, kraj mora,
ti rodil sám se já. Živí a Ježíš jak peplo, i cíli světě někdo zná. Noci a je veští bílí, na kole tu jedan zrvenci. Kapelín ti poborzali, a u ruci bagulí. Kapelíni pobosali, a u ruci bagulí. Bijaje ti, šorbe pobagulí. Bijaje ti, nabijaje ti, šorbe pobagulí. Živeli, ütleb Horvaat toosti tõstes. Horvaatia joogid on brändid, neist kuulsaimad loomi- ja taimesegude brändid, kuid kuulsad on ka taimelikööri, mida valmistatakse kodus. Siin see kliima loomulik jook on muidugi vein, mida valmistatakse kõikja. Igal piirkonnal on oma tuntud sordid ja ega meiegi lahkunud veini maitsmata ja kaasa ostmata. Kui mõnel pool võis osta veini mitut mõõtu plastpudeliga, siis peenemates kohtades olid pudelid erikujulised ja kaunite siltidega. Meie mekkisime veine ja viigimarja napse eksootilisel Krõki saarel, selle kõige maalilisemas linnas nimega Kõnnik. Margi veinide tootmise ja veini viinamarjade kasvatamise poolest. See ilus matk peaks lõpema meid veinide kusteerimisega. Vanem kirja viis, veel vanem kui kirillitsa ja koolitsa kiriku peal. Siit sai alguse siis ka kirillitsa. Küllalt tähtis nii vene. Aga ilus on see veini linnakene siin. Õdusate tänavatega. Noh, väga iseloomulik kogu sellele Horvaatiale. Noh, ta võib öelda kohe üldse iseloomulik, kui siit võtad niimoodi, nii kaatseid võtad. Kollane särka. Linnamarjad kasvad iga ühe kodu aedas ilusti näaga. Mitte täis või? Oleme jõudnud veinide degusteerimise kohta. Vein ja žlahtina. Žlahtina. Ja siin, tähendab, siin on nüüd ka niimoodi kombeks nagu mujal, et viinamarja sordi nimi on ka siis veini nimeks, aga siin on teised sordid. Me oleme harjunud prantsuse stiilis seal mingi Pinot Noir ja Cabernet Sauvignon ja niimoodi. Tegelikult on, ja Chardonnay, tegelikult on neid viinamarja sorte tunduvad. Veinide degusteerimine on läbi. Nüüd lähme siit mäest allade. Väga vahvad, hästi kitsad tänavad. Siin on ka oma mõte, siis joku mene üle. Üks kitsamaid tänavaid, mis siit seest ka läbi mahume, noh. Jaegu peab ikka mahtuma vist. Oi, oi, oi. Täitsa. No läbi mahtusin.
Reis lõunamaale on täiuslik siis, kui saab soojas merevees mõnuleda. Ehkki liivaranda Horvaatias peaaegu polegi, vähemalt selline mulje jäi meile. On ujumisvõimalusi sel pika rannajoonega maal küllaga ja neid ei jätnud me kasutamata. Kadakarde asemel on oliivid, oliivisalud. Vaatame kusagil 15. sajandil ehitava partubaanid ajal, kui see Kalina statuudid paika pandi. Ja loomulikult on siin kuskaevuna kõikuskaevu kohtele lõelakud. Ja siis on seda ära, linna kaitse, püha kviiril oli esimene piiskop siin sellel Kõhti saarel, see on loomulikult siis kaitsetatud kõiki Kõhti saarel elanike, samal on elanike kirik ühendatud siin katedraali kõrval. Nii, nüüd me teeme niimoodi, et me läheme vahepeal sõhtel Kõrgi saare pealin kirk ja selle saare ja linna sümbole kuni. Saare peal asub Franciscuse munkade poolt asustatud loost. Praegu nad elavad ka siin. Kelmist väga vana kuulsa keskaegse kloostriga. Loostri juurest avanev rand merele. Ilmine Horvaatia lipukes ka. Tulte keerises. Seekord valisime pikniku kohaks saare, lausa oma saare, kus teisi polnudki. Aga sõit kahe laevukesega ei kulgenud mitte kõige otsemat teed, vaid põikasime kõigepealt Kašljuuni saarele, et vaadata, kuidas elavad seal väikeses kloostris 8 munka. Saabusime saarele, kus elavad päris elusakad.
me munkadele külla nüüd, pidi piknik olema meil kõik. Loostri surnuaed näeme siin. Ja tähendus, aga siis venad mungad maetakse siia ja siis 1999. aastast on siis selline kunstik nagu Sergi Minich ja tema mosaik, siis teekond igaviku on selle nii. On elupuud, aga ümberring on mõdulooorberi. Suured puud on võib-olloorberi puud siin. Tendus kahjuks vireksaks jäänud ei välja suunud üldse, sest viljapõllud ja lambakasvatus on viinamarja kasvatamisega. Kui siin on piisavalt villa, siis ei ole ka käsitööd, millest teha, eks ole, aga kunagi olid siis igasugused käsitööriid esemed siin näete kandvaid ja vilja kodul käsitivi ja nüüd ja värvitööd, mis siin on, eks ole. Siin on kastud, aga see on üpis sama, mis igal pool, sellepärast, et siin see tehnika või tehnoloogia on ju sama. Ja siis on ka müüdikogu, see müüdikogu mõnes sisaldab endas ka neid alatud joomajasust. Tava ära kahta, mis muud joomajasust. On ilmast. Loostri aed, palmide, väikse oliivi standusega siin. Mugat on kui tomatid ka kasvatavad. Väikse pildikesi kloostri aiast, avanematest vaadetest. Mis kloostri hoovides on olnud ja ütleme nii, et see klooster siis 1523 saab valmis. Ja kuna on see 700 aastat alguses veel teaks ümme. Aga siiski, see klooster aeg pidevalt on näiteks, kui me näeme kirikuses, on väga juhu kivipõrakses ja aastal alles aastal 2003. Nii et kõrgemad, et mõelda asjad, mis on liiguvad ära. Nüüd näete, et kire, siin on väga vähestunud kivi, kui ei võtta elata siin kooli, esimene, teine, sajand, kui on ka kolmas. Pilku kloostri Kašljunis, kus oli ka kena väike kohalik kodulomuusium, jäi siiski mulje, et kloostrisse tänapäeval tung ei ole. Arvata võib, et kaheksakes elades on munkadel üsna suur töökoorem
et ennast ära elatada ja kõiki usutalitusi toimetada. Ligi 80% Horvaatia on katoliiklased, 10% ortodoksid. Kuigi sotsialismi ajal polnud religioon ametlikult keelatud, oli poliitiliselt ebakorrektne käia kirikus. Tõsiseid katoliiklasi see loomulikult ei heidutanud ja tänuks või toetuseks oli Vatikan esimene, kes Horvaatia iseseisvust tunnistas. Tänapäeval on kirik riigis taas auväärsel kohal ning usklikuks peab ennast 76% elanikkonnast. Vatikani toetus siinsele katoliku kirikule on tugev ja tuntav ning Vatikan kannab hoolt ka kloostrite järjepidevuse eest. On need reisid olnud olulised sellepärast, et me oleme tahtnud oma lugejatega tuttavaks saada. Ja nende aastatega on see õnnestunud. Vähemasti need ajakirjanikud, kes on käinud nendel lugejareisidel ja peaaegu kõik on käinud ja osa meist mitu korda, võivad ikka öelda, et nad tunnevad Maalehe lugejaid. Noh, teie jaoks on muidugi kõige tähtsam see, et näha seda uut maad, mida te olete näha tahtnud, aga selle kõrvale olete te saanud ka siis ette kujutuse nendest inimestest, kes maalehte teevad. Terve päev sa mind ei näe, millal kord sulle saab, seda elda sulle ei saa. Lahkudes Horvaatia Sloveeniasse võtsime sihiks Euroopa suurimad Postojna koopad, mida on loonud Pivka jõgi kolmel tasapinnal maa all. 80 meetrit maapinnast allpool asuvad lubjakivi koopad on tekkinud 3 miljoni aasta jooksul. Just nii kaua on kasvanud purikad, stalaktiidid ja stalagmiidid, vaid 1 sentimeetri kaupa sajandi jooksul. Kaks kilomeetrit ringsõitu ja asumegi ebatavalisele maa-alale rännakule koobastikus, mis avastatud 19. sajandi alguses. Koobaste kogupikkuseks on praegu ligi 24 kilomeetrit, kuid selle poolest nad põnevad ongi, et nende tekkimine on pidev protsess, ehkki ülimalt aeglane.
Siinsamas elab ka koopa sümbolloom, pime Proteus, inimkala, kuni 12 sentimeetri pikkune sisaliku moodi roosa õhuvärviga kahepaikne, kes võib elada isegi 70-aastaseks. Eri saalid on siin eri värvi ja valge saal ja punaste ja hallide sammastega saal. Ja kõige uhkem on avar kontsertisaal. Ajas kambris tundub ikka hoos, siis kui jalgu muhtas hobureid, ülarohus lugu. Lipitsa hobuse kasvandus Sloveenias on maailma kuulus ja auväärs. Jõudsime Sloveenia maale, läksime ka koobastest käsust hoppagi lubatud pihvisse, mõdime ka. Nüüd on me jõudnud Lipitsa valge hobuse kasvandusse. Siin näeme siis valge tobust. Ja valgeks hakkab minema 3-4 aastaselt sinna süsi mustana. Päris valgeks saavad 10 aastaselt veluiga. Tavad olema 35 aastat. Tame siin veel, tema tahab ka teda pildistada. Teisi külalisi, kes elavad. Nüüd tuleme hobuse tallist välja, et see uhte maja hobustele. Vana mõisa kompleks. Ratsa hobuste tall. Külalised saavad maale lemmiku valida ja siin on hotelli ka töökuvad. Austria-Ungari hertsog Karl II 16. sajandil, kuid tõsisem tõuaretus algas siin 200 aastat hiljem. Siin aretatud Lipitsaani tõu kuulub riigi kultuuripärandite hulka. Kasvanduses on 400 hobust, kellega tegeleb 60 inimest. Kasvanduse juures on kaks hotelli, tennise ja golfi välja. Meie nägime tavalist treeningut, kus hobustele õpetati liikumist ühe kaupa ja mitmekesi koos. Lipitsaani hobuse eripäraks olevatki hea rühmatöövaim. Ühe hobuse väljaõpetamine kestab 4-6 aastat. Kes selle ajaga õppust ei võta, praagitakse välja ja jääb heal juhul jalutushobuseks. Muide, Lipitsaani hobune pole sündides valge, vaid süsimust, pruun või hall. Värv hakkab tasapisi heledaks muutuma ja 4-7-aastased hobused
on üsna hallid ja edasi päris valged. Kas lasma koora loostris asub tähtis ikoon. Jumale maa ikooni me ei saa näha. No, kirikus oli valvus. Saime sama kloostis käia. Lahkume kloostrist. Tuled uhked. Rautatud väravad. Oleme jõudnud Varsavisse. Viimasesse peatuspaika, väike vaade hotelli aknas, ees Varsavi tehnika, palee, mille Stalin kinkis. Varsavi uus kaupanduskeskus. Balletti teater uhkuses. Ja siis vanalin. Kolmas on Tallinnaga väga tihedasti juhtunud. Nüüd ma pean natuke tulema tagasi Gustav Vasa juurde, kes 1523 aasta Rootsi riigi, et oli enne seal Tania. Ja temal on kolm poega, Erik, Johan ja Karl. Erik 14. on see, kellele Eesti nüüdja kontakt 1523. Ja siis... Arstavi raadva vats tõises valguses. Tagi peale ka jääb sellises.
aastate pikku olnud kaaslaseks ikka päike. Kaunis Dalmaatia südames hakkame teda tuleval aastal ootama ees juba Portugalis. Gusti susu, Dalmaatia moja. Gusti susu, slanu kao sol. Gusti susu, Dalmaatia moja. I isplači materinu bol. Dalmacija, Dalmacija.